mugenzi. Uyu mugabo hiyo tubigwa henshi. Hari naho bamuhera igiti ariko je naho ntoyi gusaba buyimpa mu manama bandi iyo batumiye abandi ngiye banyicara ikarimo mu nama mu manzi uyu mugabo nigera ndo turagenda nyimisi ariko reka mbabwire ijambo rikomeye sinza nkunda umuntu ariko amunkundishije nkunda umuntu ari kumwe mu Imana mwibwiriye jewe uyu nabivuga yumva aje inshuro zishika 8 urugo jewe mbandimwo aho nicaye asanze ndiko ninywera kaji mu manywa kaji asanze ndiko najya ngumanja sinitaho kwaje gusengera ujya jewe Imana atakira kumbwiraho hagira icumbatsa sindi wabuzana ibisanima ngo bavuze ngo bagiziki atakira ambwira kuri uyo muntu nagomba nakubwira n'abana ba pastor benshi n'abana bakugishwa benshi naho n'ibihangane byinshi ariko ndabisoma sanga bihagaze ku mabuye atembagara atariyo ni nacyo gituma iri torero igituma rihari nuko hari ahandi henshi twahemukiwe uyu munsi twahungiye muri repentance kandi reka mbabwire ndababwira witonde sakunda haleluya ngeko haleluya jenera zihaze n'abantu batanga haleluya utazi uko mumeze ariko mbabwira mutange haleluya ifisa agaciro iduga ku Mana niyashika ku Mana Imana ikihaguruka ikivuga ngo sinovyihanganira ivuga ngo ntivyokunda ko nica uko muri repentance bateranye bamaze guterana mbonyemo Nadi mbonyemo Viola mbonyemo Haka kuko nabonye umutima w'umunezerero w'Imana rero bavandimwe uyu mushumba jewe sitwotemberana oya je narabaye umuntu akomeye mungo jewe ibinga babagabo ariko barakora je narabikoze mwe barashaka zobigisha ingene babikora neza zobibigisha kandi hari utuntu zobwa pastor w'abanyabakurire ko gaciro muzamuhakora ibintu neza kandi muzamubikora neza ni ucyo cyonyine kizokugeza ku masezerano yawe jewe nabikora ndi pastor nambaye koro pastoral nambaye neza ariko katerura abagabo nsumvye imyaka bose nkaba protokora nkabagira neza jewe ndagukora protokora sinayiga narayize kandi nayize neza ariko reka mbabwire ico shaka kuvuga mushumba ni jewe umuyobozi bunyene imbere yawe kandi ngomba nkurikire ari iki Imana yavuze mwabagabo b'Imana mwabagore b'Imana muri ngaho ari iki Imana yavuze ta Bibiliya soma je ku munota bamaye sindenzaho n'umuntu umwe Bibiliya ivuga ngo mu gitabo ca Zekariya igice ca mbere iravuga ngo mu kwezi k'umunani reka mbabwire abari hano nimushime Imana ko mutapfuye ukwezi k'umunani tutarashika ubu kwezi k'umunani kwashitse mukiriho nimuhereze Imana icubahiro barasifiwe isuhuza umuguti Imana ndagushima ku kwezi k'umunani kugeze ngiriho Hari nuwo gusohokana nuwo kujana mu kabari ngo twicare dusangire uwo mbona twicaranye ukubaza tujya mugabo yasingamye murazinanye ariko bano muntu reka mubwira uti wese wicaye nga tekana hari icyo Imana iri kubwira mubwira uwo mwicaranye Zakariya igice ca gatatu ofise Bibiliya ahasome niho shaka asome canicara ibisigaye zogaruka nyuma maze anyereka Yosuwa umuherezi mukuru ahagaze imbere y'umumarayika w'Uhoraho iho itonde vuga nimba ufise akantu wandika ndaguhindurira izina no munsi uri Yosuwa umwana w'Imana ntimwavyumvishije nimba bari bakwise kabwa kuko wavutse mu gihe cy'imbwa nyinshi nimba bari wavutse bavuga ngo ntacyo bimaze mugiye ko waravutse guhindura izina witwa Yosuwa jewe nitwa Masabarakizi mpora nicara karibaza ariko nimba muzi umuntu azi gutungwa n'ibyo yasabye umuntu bibuja n'uwambere hari abantu bitwa amazina bayavukiye mu gihe cyayo kibi uvuka iwanyu bigoranye papa wamaze imisa kwita umugore amaze amwita ngo mwana ngo ni mugwanga nimba uri no mugwanga iryo ni izina ryande
ya mama na papa. Ayo mazina ndayavuze imusindanise Yosuwa mwezi kuko hari Imana igiri bakorera. Nuburashike ariko ubunyugize urugendo aho uzococa hose. Uzohora umbwira ndaguherekeze kugira ngo ndakubwire protocol. Hari ibintu bibiri biba mu nzu y'Imana. Hari ibintu bibiri biba mu nzu y'Imana. Habaye abanyabwenge, habaye n'abazi gukora. Wanasifiwe sana. Uzokora protocol kugira ngo iyo protocol yonye utaravuga uzoba watewe mu bishizo cy'umubako. Kubera aba bagabo iyo babikoze neza bigenda neza. Soma mukunzi wanje. Wewe niwe ngiremvuga. Na Satani ahagaze iburyo bwiwe ngo amurege. Umwese mwaje hano mutuzuko kw'iburyo. Umugisha ibyago n'ibindi byose bikunda kukubaho byaba bituruka kuri uko kuboko. Ukuboko kugize umuntu ni ukuboko kw'iburyo. Ni nacyo gituma bitubwiye ngo Imana ihamagara Yosuwa imaze kumuhamagara imuhagarika ahantu agiye guhagarara aho hantu. Satani nawe akazagira atahagarara impande ya kwa kuboko. Ukuboko kw'iki kw'iburyo. Soma wumvirize. Satani ahagaze iburyo bwiwe ngo amurege. Subiza amaboko hasi hano. Umumarayika w'Uhoraho abarira Satani. Batewe Satani. Uhoraho ahane. Yewe ndagukubise mu izina rya Yesu Kristo. Yewe Shetani waromaze iminsi utoteza abantu. Uhakiriki akuhane. Nakubwire iyo bavuga ngo barobanure we ntiwasha. Ushumba rubo ubwakaza ari ibintu hano bagira kera ko bati tugenda kuramba uhagara itore baba baza kuramba ikigabo kinini kiri mu ishengero. Nigeze kubagana n'umushefu ndababwiza ukuri. Nigeze kubwira Batase Yohane akuhane. Reka mabwire ushobora kuba utari bwabisobanukirwe. Nijabo rya mbere ninjiye muri Batase nk'umuvuga butumwa. Hano horaza gutora abavuga butumwa abakozi b'Imana. Ahindukiriza akamodoka hajya hayi. Bavuze abantu bazi kunyonga imodoka n'uwa mbere. Nuzo nandire n'umuhari n'uwa mbere. Kunyonga imodoka n'uwa mbere. Nibashaka uzoze duhigana. Bigeze gukora ikibazo cyo muri banki. Bakora ikibazo. Anasifiwe. Fete munda kugenda buke kugira ngo uvyumve. Abaporoti bo ntibacumva. Umuntu yofatira ibintu yabwiwe ngaha byonyene. Ejo niyo garuka. Ubanza ugafata n'ibyo ukabyicarako byonyene ukabyicara. Ariko bazagutekerera ibi bakabitereka muhira. Bashobora kukaza gusaba ibi. Bivuga ngo abaporoti bo gituma duhura n'ibibazo. Tugerane n'ingorane nitwumva. Nanje ndimo nitwumva. Soma mukunzi wanje. Uhoraho yirobanuriye Yerusalemu aguhane. Mbega uyu sigishirira cokowe mu muriro. Bananya kukirushika ushaka. Kandi Yosuwa yari yambaye impuzu z'ubuhoma. Ndababwiza ukuntu mwambaye nabi. Ukuntu mwambaye nimwaje imbere y'Imana. Nta karuvati mwambaye abagabo, abagore nta mvutano mwambaye negligence. Mwabyoroheje. Ariko jewe nagerageje kuniga. Pastor yambaye costume. Uyu mugabo yambaye neza. Nakamabwire ibintu bibiri bikoze w'Imana. Icyambere utaravuga ningene wambaye. Ubuhamagaza bambara amabutura bakabwiriza mu ijambo ry'Imana. Abandi bakambara amajinisi abo sindimwo. Ariko reka batakariza igitondo ibintu Imana igikorera muri Repentance. Nuko bigaragara ko wambaye nabi. Nuko bigaragara ko wambaye ziri ku buhoma. Nuko bigaragara utaberewe cyane. Umwisi utarwo kwifuzwa. Imana yavuze ngo ikimushumba wawe. Kandi Yosuwa yari yambaye impuzu z'ubuhoma ahagaze imbere y'uwo mumarayika. Amen. Bwana sifiwe. Ushaka wabyumva utobyumva. Uyu niwe yarobanuye ishira imbere muri leta.
agakubuzo ko kuguheza. Sifiwe sana. Imana yavuze ngo yashyizeho marayika w'Imana. Ntabwo uzohura n'Imana yigendera. Imana yatumye uyu mugabo kugira ngo agire iki? Agukureho ibigaragaza ufise, ubuhoma ufise. Izina ryane. Iyo abana bifise umwanya, yaba yarafise umwanya, yafata akagira gutya kuko simwe mwabikoze. N'igihe yamuhamagara se umwarimu, mwaje mwisanga mu muhamagaro wiwe. Ariko niwe marayika w'Imana w'uru rusengero. Bivuga mwiki imyambaro yose wambaye ishisha, ibibazo wambaye bikuremereye, ibigaragazo byose ufise bikuremereye, intambara zose ufise zikumaze kwigihe. Ndashaka ndagutangarize mukozi w'Imana, rimwe gusa ijambo yovuga niwe muti wawe, ibibazo byose ufise niwe gisubizo cyawe. Ariko ndashaka ndakubwire ngo marayika w'Imana arabwira ijambo, akwambuye iyo munsi itariyo, akwambuye ako gakengengwe, akwambuye ubwo busuzuguro, agukuye icyo gihe kibi cyose. Mwizina ryane, mwizina ryane, Imana yo mu ijuru idukuyeho agasuzuguro.